práce za ambasádu a za její úsek, který se právě zabývá rozvojovou spoluprací a i ekonomickou spoluprací našich zemí, rád zmínil, že jsme prakticky v žádném z našich projektů, který se týkal zdravotnictví i jiných oblastech, nenarazili na zásadnější problémy. Ja by samo kratko želao ispred ambasade u Beogradu, tačno ispred ekonomskog odjeljenja ambasade koji se bavi razvojnim projektima. Opet, sam bih želeo da kažem, tiče projekata u Srbiji u nekom prethodnom periodu, da kažem, nismo našli na mnogo više projekata sad, da kažem, gde je veća potreba za pomoći. A to je pro mě jednoznačným důkazem, že naše volba partnerů i projektů byla správná. To je za mene još jedan dokaz da je naš izbor partnera i lokacije gde realizujemo ovaj projekat bila ispravna. Proto doufám, že ta spolupráce, která se tak slibně rozvíjí, bude pokračovat i v dalším období. Zato se nadam da, želim za svoju nadu da će ova saradnja koja, da kažem ovako, na vrlo je dobrom putu i isto tako obećava, nadam se da će se u isto tako dobrom smeru nastaviti sledeće godine. A přestože se tento konkrétní projekt přehoupil do své závěrečné fáze, věřím, že se nám i v budoucnu podaří najít řadu aktivit, kde budeme moci spolupracovat. I bez obzira što će se u sledećoj godini ovaj projekat završiti, verujem da to neće biti poslednja aktivnost koju ćemo imati zajedno sa bolnicom u Pirotu i da ćemo u sledećem i tačnije budućem periodu uspjeti da nađemo neke nove modalitete saradnje gde ćemo moći da pomogu. Za sebe bih si hlavně přál, aby zařízení, ale i zkušenosti, které se pomocí tohoto projektu podařilo transferovat sem do Pirotu a do Srbska, sloužilo v maximální míře k prospěchu místních pacientů a usnadňovala práci místním lékařům. Želím samo još da kažem na završetku, da želim izrazi svoju nadu i verujem da će kako ova oprema, tako i ova iskustva koja će od strane čeških hirurga i lekara u budućem periodu biti preneta lekarima ovde, služiti što bolje kako pacijentima, tako i osoblju koje ovde radi i da će im olakšati život i podići kvalitet njihovog posla. Dziękuję. Hvala.